Halo Sobat Weekend, kembali lagi di channel weekendnews.id bersama gue, Angga Kusuma. Dan hari ini, kita akan unboxing salah satu travel wallet dari Nature Hike. Jadi ini adalah bagian depan dari dompet Nature Hike. Kebetulan yang satu ini warnanya grey atau abu-abu. Di bagian kiri atas terdapat keterangan bahwa sleeve for cash and passport, 7 credit card slot, dan juga easy to use. Ada logo Nature Hike-nya juga. Dan bahan dasar dari dompet Nature Hike ini berbahan dasar polyester. Oke, kalau gitu langsung aja kita lihat bagian dalam dari dompet ini. Sekarang kita akan copot dulu bungkusnya. Dan di bagian depan ini terdapat satu slot yang cukup besar ya Sobat Weekend. Ini mungkin bisa kita gunakan untuk menyimpan uang cash atau juga paspor. Lalu di bagian dalamnya, itu di sini terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bagian sisi sebelah kirinya terdapat 7 slot dan juga ada logo Nature Hike-nya juga. Lalu di sebelah kanannya ada satu slot kecil yang mungkin kita bisa taruh untuk menyimpan uang receh atau uang logam. Slot kedua, slot ketiga, slot keempat, dan juga slot kelima yang paling besar Sobat Weekend ya. Dan kita juga dapat gantungannya juga. Jadi kalau misalkan kita lagi jalan-jalan, kita mau gantungin di leher biar lebih aman gitu mungkin. Lalu di bagian tengah dari dompet ini terdapat satu buah slot yang kita bisa gunakan untuk menyimpan ballpoint. Jadi totalnya itu terdapat 13 slot pada dompet traveling ini. Plus 1 di bagian depan, totalnya menjadi 14 slot. Lalu untuk yang berikutnya kita akan coba untuk memaksimalkan masing-masing dari slot yang ada di dompet ini. Kira-kira bisa masuk apa aja?
Oke, Sobat Weekend, jadi itu dia tadi quick review dari travel wallet Nature Hike. Semoga video bermanfaat dan bisa menjadi referensi bagi Sobat Weekend yang sedang mencari travel wallet. Dan juga jangan lupa untuk subscribe, like, share, dan komen di bawah. Apabila Sobat Weekend punya pertanyaan yang ingin ditanyakan, dan juga masukan untuk channel ini agar lebih baik lagi ke depannya. Angga Kusuma undur diri, thanks for watching.